Gabi. Alana boruloy atar burjudo na marsimatua. Unang gabi alo na ho, iko gabi dongan na doho martukar pikiran di tonga-tonga ni keluarga. So nganima di haroro nami di baga sa partikeron. Amang uda, las marohamate, say paso-paso ni Tuhan na balgema, tajalo tu juluan ni aron sikat ni nong tajalo di baga sa sadarion. Amang pande nami, alaing borhak mami majalang dongan nami di baga sa tikyon, baik kamu ma laguna biring-biring. Tanjung panas memaiting tentang merah ras piring manisku. Kini kok aku senetas gagal denganku terberas mandu oh piring manisku. Harapan sempurna ukurku bandung bagi yang berit murahku musuhku. Durikan kata surat-suratku oh piring mangisku. Oh tulang yang dia uborumi. Oh namok moki si birong kaloti. Birong kalot, birong kalot, oh birong kalot. Birong peho ito alay manis do, manis peho ito alay seksi do, seksi peho ito seksi konsumsi. Apa kaya? Borunang Boraritona. Bayo sabujo brijo. Asa paturiamu, raja nanti, raja nemang boru. Jua-jua kita kerina. Terbang sempurna ukurku bandung bagi yang beli murahku musuhku. Ergalan naikku biar durikan kata surat-suratku oh piring mangisku. Diamo selalu na Oh tulang boru bere pertogabe. dan dia uborumi. Namo be raja ni mang boru. Kata di bayas ma si jolo. Birong kalot, oh birong kalot, birong peho ito alay manis do, manis peho ito alay seksi do, seksi peho ito seksi konsumsi. Oh tulang dan dia uborumi. Oh namok moki si birong kaloti. Birong kalot, oh birong kalot, birong peho ito alay manis do, manis peho ito alay seksi do, seksi peho ito seksi konsumsi. Manis peho ito. Damang mamang edena uning-uning ado ba namang alana marlas ni roha do hitaw saluhuna ba mamang edena go las ni roha do ningolukot.
sumbangan buat pengantin yang kita kumpulkan tadi semua dapat jumlahnya 11.700.000 rupiah. Ini kita langsung serahkan buat pengantin, buat modal mereka memasuki rumah tangga yang baru. Pengantin di Bata Sir Semulih Man Mantagrina, bujur. Adok mau lihat godang doha pasatami tu hamuna disiala pangurupi hamuna tu hami dang terbalos sami sudene amang suatu hatta ma jalo hamuna so nenong di situ tua madohon nami bagot namar hal to mana tu budi robean horas mahami nama jalo belum nagada nama di hamuna nama ngalehan horas ma di ta saluhut na mau lihat Melihat malam pusu matutu pasatami sudah namar holong niro atu kami terlebih kepada saudara-saudara kami marga Silima. Kami tidak bisa membalas kebaikan dan waktu yang sudah kalian berikan ke kami. Semoga Tuhan membalaskan yang terbaik untuk saudara-saudara kami semuanya. Terima kasih. Jadi buat Parmema, sada dua tolu Goma. bikin ke kantong suaminya langsung. Iyo.